Cantik manis. Pak YouTuber tu. Salam. Oke, teman-teman, hari ini kita berburu alek bersama-sama tim-tim 101 Pekanbaru. Ini saya bawa mobil nggak sekarang, teman-teman, ya. Ini yang bawa mobilnya Ade ipar. Mobil baru, ade ipar. Karena saya ini hari adalah tadi malam sampai jam 3 ambil konten acara hiburan malam kita untuk berburu alek, teman-teman, ya. Itu bocah saya sekarang, Ucil, yang lagi viral-viralnya. Pancang ketua, pancang ketua, mainkan. Cantik manis. Pak YouTuber tu. Yang kamera. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Oke, mantap. Oke. Kami yang di mandi. Ciao. Kalau litak pun kita baco tu ya. Makan dulu ya. Makan dulu, mana mau? Muka tadi ada puas di sini, kau. Anak muda, anak muda semuanya ganteng-ganteng mainnya ya. Di tenda, di tenda di baju tu nya. Alhamdulillah lah ya. Limbo ni, Bu, dapek iko yo. Limbo kadang. Jadi alasan ya, Bu. Kawan ka jago. Tidak tahu buka. Siapa ya? Ada ikan. Memang tak. Kaki kalang kolam nak Peri mah, oto Jumi parkir sampiang tu. Teman-teman, dah dapat juga hasilnya buruan kita ini hari. Alhamdulillah. Berburu alek basosoh pula dengan kejaran. Luar biasa ini ternak kita. Bukanya masih lumayan sikit. Sampai ke puncak semua. Jadi baju tu dia tu ah. Ketua, nan ma ka mandi di danau, nan ma ka mandi di danau ko? Ba tu? Sia. Apo malam tu, mo, namo iduik mancung malam tu? Yo, si anu tu, si anu tu ado mo tu nan, si Imut tu ado mo nan ngenek tu, mo ketua. Entah ketua apo, main mimbo ketua tu kan. Ado main mimbo si Imut. Itu kan, itu, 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 ayo. Andi, Andi kan pulang pagi, ndak bisa pulang malam tu. Takana urang tu. Ya, ambo ketua-ketuanyo bebas. Nyo lah, lah bebas roaming. Itu ah. Macam malam awak buko I love you aja kek tu. Ya, ndak peduli doh. Awak lah bebas roaming. Sebab barang tu ndak ka mungkin lai doh. Kau ado ndak ka baa doh. Ndak. Andeh, Mak. Kajaran mah, kajaran. Wah, Andika M ka anjiang. Turun tanak Andika M, bah. Tuah, tuah, tuah. Memang, dia buka lah tenda lah, buka lah, buka lah, buka tu. Buka lah, buka lah. Buka lah. Siram lah. Hah? Iyo tu. Itu ah, buka lah. Tak lamo kejar mah. Wow. Ha, tu agiah taruih, nyo, tu kajaran kini tu, yo. Lagi, lagi, lagi lah. Wow. Wow. Oke. Inde, inde, iko rombongan dumai baka lai basosoh tu sanak. Alhamdulillah lah. Dapek suguhan terbaiknyo. Amin, amin. Kami ndak kecewakan ndak dukungan dumai doh. Basosoh sanak. Kuat, kawan. Jadi, kawan. Au, patahnyo tu sanak. Jadi. Ha. Manih kajar kawan. Ha, tu ah. Oh, aku ketua lah panjang. Ni mandi. Kenapa udah? Lagi, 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 lagi ganda, lagi ganda. Lagi lah. Yo, nyo kajaran tu, Mong. Mong mau sampai siko. Nyo kawan, nyo kado kajaran tu, kawan ni. Aduh. Deh, mandi. Ah, lagi ganda. Tu kajaran tu, Mong. Ha. Saya nak banyak kayu urang. Tu, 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 tu. Agiah, agiah, agiah ganda. Kuah tu nya. Tu, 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 tu. Bud, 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 sini. Bud. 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 Hah? Hah? Eh, kasih apa dia? Kami samo di KM ni malam mo, bakawai. Ndak, Andi manggie. Salam lu, salam lu. Ah, mau tu sebab. Ah, tu ada. Lah lamo tu sebab. Alah lamo ni ado awak dari apo? Dari Mande, mande. Mano dompet tu, tak? Dompet dapek tu, yo. Cu! Ucu nampak ilau, silau tu masalah nak cuba awak. Oi, ko preman nan bajoget tadi malam ko samo anak gadih, ah. Anak samo cimut ko, samo cimut tadi malam ko. Ketua! Woi! Mano suruah je lupo dah awak ni. Nyo tanyo ka bini bapak nyo tu ah. Nyo ka bini, nyo ka buek usia nikah, ah, tapi ilang lah tu. Pus juga kawan. Ah, tu. Hampir ka nimpus baliak pedang tu. Tolong. Iko hampir ka nimpus. Tolong. Kami sadumai hampir ka nimpus kini. Hampir ka nimpus baliak. Tadi lah bacari kek bidan. Teman ketua tadi lah bangga pertama dekat tanah. Itu ah. Pak, itulah banyak ubek tu, Pak. Tu duluan ubek dulu. Banyak ubek tu, Pak. Banyak ubek, banyak ubek tu. Apo ubek tu? Inyo mintak ubek tensi, ubek KB ka dia. Ya Tuhan, masai, Pak. Masai, masai. Itulah. Kalau Pak itu persiapan diri dulu. Tapi ciek ubek, Pak. Sikua yo, Pak, kadang anjiang lah jadi, Pak. Langsung sanang panyakik. Ya, sikua yo kadang anjiang. Raso, raso, Pak. Raso, raso, raso nan mambunuah. Raso. Raso kalai. Inyo dulu raso ko namo yo? Raso, raso. Raso ka beda, raso ka lain. Masih ada. Masih semangat tak? Semangat lah. Awak dipanen-panen tu je. Ibu ketua. Semenjak pulang kampuang lain kilek je rupa je. Ubek buat je dah ya. Memang makan sabulan aja petang ke kampuang ya. Bagai-bagai ikua mati jo, Rino jo, rumah pedang jo, di peman. 20 ikua kan. Kini ndak paralu nak buru leh. Pak, Pak Ded, jadi kito buru alek ko manyelam samo minum aia. Tukar bulu. Tukar bulu. Tapi, lai ndak aia aki nan taminum kito ko? Ndak. Ini ganteng ya, ketua ya. Ini mah. Lalu semangat ketua tu, ketua macam baru tu, ketua. Semangat ketua macam baru tu. Dah, dah, dah. Tes di lokasi, tunggu pulang. Yup. Oke.